Hola a todos, bienvenidos a ¿Qué cocinamos hoy con Sol? Este día les traigo una receta perfecta para su desayuno diario, que son las tortillas de maíz con huevo revuelto. No se la pueden perder, está muy fácil de hacer y súper ricas. Para hacer nuestras tortillas de maíz con huevo revuelto necesitamos 2 tazas de harina de maíz, queso desmenuzado, aceite, mantequilla, sal, un poco de leche y 2 huevos. Primero, en un tazón, colocamos la harina de maíz y le hacemos un huequito en el centro. En el huequito, colocamos un huevo. Media cucharada de sal. Un cuarto de taza de leche. Y una cuchara grande de mantequilla. Comenzamos a amasar bien con las manos hasta que los ingredientes se integren bien. Una vez bien amasado y que tenga esta consistencia, agregamos el queso. Agregamos el queso desmenuzado y seguimos amasando. Cogemos un poco de masa y comenzamos a moldearla hasta una forma de tortilla. La tortilla no debe ser muy delgada en grosor porque se puede romper. El maíz es una fuente alimenticia de energía natural, rica en fósforo, calcio, potasio y vitamina A. Se lo puede encontrar en cualquier estación del año y es un alimento muy versátil ya que viene en bastantes presentaciones y se puede adaptar a cualquier comida. Cuando tengamos listas nuestras tortillas, en una sartén ponemos un chorrito de aceite y esparcimos bien. Colocamos nuestras tortillas en la sartén y esperamos de 2 a 3 minutos para darle la vuelta. Mientras se hacen nuestras tortillas, en otro sartén vamos a hacer nuestro huevo revuelto. Colocamos un poco de aceite en el sartén y rompemos nuestro huevo. Vamos mezclando hasta que se cocine bien por todas las partes del huevo. Cuando ya se ha hecho nuestro huevo y hemos virado las tortillas por los 2 lados, las sacamos del fuego y servimos. Y listo, aquí están nuestras deliciosas tortillas de maíz para desayunar. Esperamos que se queden con nosotros y sigan aprendiendo recetas súper fáciles y básicas aquí en ¿Qué cocinamos hoy con Sol?